jing ñu amăng klăm anai, kâo dưi bưp lĕ ayŏng, lĕ anăn ih ayŏng? Kâo Arul Imin Masen. Arul Imin, laih anŭn Masen. Laih anŭn plơi pla gah tring Krông Pa. Tring Sông Hinh, Phú Yên. Sông Hinh, Phú Yên. Hrup anŭn mơ̆n jing ñu kâo hmâo hmư̆ laih anŭn tơlơi phrâo hiam kơ ih pia laih anŭn ih mă hmâo tơlơi phrâo hiam kơ gah tring xã Hbông mơ̆n anai. Jing ñu anŭn lĕ anăn ñu ih lĕ Čang Guan anai, jing ñu ră anai, kơpă Čang Guan ñu hmâo bưp laih sang anŏ kơ gơñu. Lu ƀing mơnuih ta ƀôn sang ta tơña rai pơ kâo mơ̆ng pă kơ tơlơi ih mă hơdră anŭn. Tui mơ̆ ih ră ruai brơi kơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng hmư̆ bruă anŭn hĕ. Tui mơ̆, snăn êlâo hĭn kâo klă pap lĕ bi mni kơ jih jang ayŏng amai adơi. Snăn mâo ama ñu điện thoại kơ sa čô mơnuih dôk ti ala dap kngư Thái Lan anai. Snăn ñu anŭn jing mă tin anŭn brơi kơ kâo. Ñu brơi anŭn đơr kơ Mi, ƀing ƀơ Mi đôč. Ayŏng adơi ƀơ Mi đôč. Ñu pô anŭn brơi kơ kâo, kâo ngă tin. Snăn anai drơi ƀuh tin anŭn sa čô anăn ñu kơpă Čang Guan. Hrơi kiăng ñu hrơi 18 mlan 12 thŭn 2024. Plơi Kueng, xã Hbông, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai. Hrơi anai mă bruă anŭn hrơi 10 mlan 4 thŭn 2024. Ƀiădah mơ̆ng anai ñu krah mlan yơh. Sang anŏ ñu sang lĕ điện thoại ƀu ƀuh ta, ƀu liên lạc ta, sĕ či rŭng răng yơh. Anŭn rŭng răng anŭn yơh, jing sĕ si ñu mơit kơ tơlơi anŭn brơi tui duah anŭn. Anŭn jing ñu mơit kơ ama Mit, ama Mit. Ama Mit anŭn brơi kơ kâo, lĕ ñu đĭ mơ̆ ƀơ Mi dih, ayŏng adơi ƀơ Mi dih. Anŭn jing kâo mthưr anŭn, mthưr yơh. Kâo mthưr čang brơi anăk Đêga ta, djuai ania ta, djuai hrĕt ta, brơi răng. Rơnŭk anai klei mplư, lu mplư ñu Yuan lĕ việc nhẹ lương cao anŭn. Ƀôn mơi mâo mơ̆ sa čô ka wĭt ôh anai hĭn. Anŭn mơ̆ hing, kâo ƀuh ih đang đĭ anai sĕ si ñu bưp yơh amĭ ama ñu glaĭ ih pơ plơi. Anŭn ta ƀuh anŭn sa tơlơi hơ̆k mơak kơ ñu lĕ kơ jih jang ta mơ̆n. Yơh lĕ. Hrup anŭn mơ̆n jing ñu ƀing arăng tơña kơ kâo mơ̆ng pă ih mă laih anai ih hmâo ră ruai brơi hĕ. Jing mơ̆ng anai ta hơ̆k mơak yua kơ sang anŏ kơ gơñu hmâo bưp laih. Yơh lĕ. Samơ̆ ñu arăng kiăng thâo ta tum hơdră tơlơi anŭn lĕ, kiaŏ tui ih ƀuh anŭn lĕ, ih lĕ kơ ƀôn ih. Wăt hăng ƀôn ih, ih hmâo laih anŭn Mi pia experience. Laih anŭn ta lĕ Yuan lĕ hmâo kinh nghiệm anai. Jing ñu hiư̆m pă ih ƀuh laih anŭn sa čô ană Đêga ta anŭn lĕ yua dah anŭn lĕ bŭt kơ tơlơi Yuan ñu sĭ mlia laih anŭn pơ čar Kur hăm bĕ. Tơlơi anai kâo ƀuh snei tơmô anŭn, msĕ si kâo yơh. Lĕ klei mplư hlâo. Yua dah kâo ƀu thâo ôh. Anŭn ƀiădah anŭn kâo juăt ih anŭn kâo msĕ si kâo anŭn kâo lĕ nhắn tin hăng ih dơ̆ng, mplư ih dơ̆ng. Lĕ anih kơ mă bruă anai ăt hiam yơh, arăng pơgŏ jing. Tơdah ƀu ƀuh anŭn, ƀu đạt yêu cầu, ƀu đạt chất lượng anŏ kơ pia anŭn mplư mơnuih anŭn arăng teh arăng čăm yơh. Yua dah anai Campuchia ñu mâo sĕ si anŭn pia anŭn, anŏ pia anŭn ngui ngơr ƀai. Ñu pia si Yuan pia casino. Casino. Snăn anŭn. Mplư lu yơh, lu tơlơi yơh, mplư đa casino, đa bruă anai bruă adih yơh. Đa ñu pia anŭn, čip Yuan pia anŭn. Nước bưng rót nước, ta Yuan pia anŭn. Tơlơi ta đa nao pŭ sa quan anŭn, pơgŭ anŭn. Pơgŭ anŭn, snăn drơi huĭ snăk tơlơi anai ñu mplư drơi. Msĕ si Čang Guan anai, tơdah anai Čang Guan anai anŭn kơpă Čang Guan anai ƀuh. Tơ ƀuh ôh anŭn ñu ĕp Čang Guan anai tơmô anŭn Čang Guan anai brơi mplư ƀu ƀing găp ñu dơ̆ng. Drơi huĭ snăk. Ăt tơl cảnh giác mơ̆ bruă anai. Tơ ƀuh cảnh giác ôh anŭn drơi lĕ laih hlăm tơlơi anai laih anŭn drơi mơ̆ng tlaih lŏ ôh. Msĕ si arăng blơi anŭn ti anŏ Malaysia. Ti anŏ Indonesia anŭn. Ñu mâo tổ chức ñu prŏng tăm yơh. Ƀuh ƀăng ñu anŭn tlâo tal. Ƀuh ƀăng tơ jang tơ sa, ƀuh ƀăng tơ anŭn sa, ƀăng tơ anŏ sĩ quan ƀu ñu bĕ ƀơ̆ng bĕ anŭn sa. Ih thoát sa kông đôč, ih thoát pơ kông tơ dua mơ̆ dưi thoát ôh. Msĕ si ñu sĭ. Snăn drơi huĭ snăk. Anŭn anăk Đêga drơi anŭn, amĭ lač ƀu gô ama mtô ƀu gưt ôh. Snăn amĭ mtô ama mtô gưt ƀiă sa. Kiăng brơi kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta thâo hluh kơ dŭm tơlơi ƀing ta hmâo iâu rai pơ kâo laih anŭn tơña kơ kâo pô mơ̆ng hlơi kơ ih mă thông tin anai. Wăt pia dah anŭn pap ñai kâo dŏ čĭ plơi pla kơ ƀing ih mơ̆n samơ̆ yua dah anŭn tơlơi thông tin kơ ta ră anai anŭn lĕ. Pô anŭn tŏ mă, pô anŭn tŏ mă, yua dah anŭn ƀing gơmơi anai ƀu djơ̆ lĕ anŭn kiăng hil nik kơ ană ƀôn sang ta, ƀiădah anŭn prŭng prăng kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta ôh, djơ̆ mơ̆ hă? Djơ̆ lĕ. Laih anŭn ƀing gơmơi anai jing ñu pơđĭ brơi tơlơi pơhiăp, yua anŭn tơbiă tơlơi pơhiăp anŭn lĕ ƀu djơ̆ tơbiă kơ mơ̆ng gơmơi pô lĕ mơ̆n. Jing ñu kiaŏ tui ih lĕ anŭn lĕ, jing ñu tơbiă rai mơ̆ng ama ñu ih, ba ană hơdră nao pơ ƀing găp ta pơ čar Mi. Laih anŭn tơ̆ng mơ̆ng čar Mi tơ̆ng pơit lĕ pơ ta anai kiăng ta ră ruai brơi kơ tơlơi truh anŭn djơ̆ mơ̆. Djơ̆ lĕ. Laih anŭn dơ̆ng anŭn tơlơi săp pia kơ ƀing gơmơi anai dơ̆ng anŭn lĕ, jing ñu tơlơi pơhiăp gơmơi kiăng ba anŭn kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, gơmơi huĭ, yua dah gơmơi khăp kơ ƀing ană phung djuai ania ană Đêga kơ ƀing ta. Yua hrup anŭn mơ̆n, tui anŭn mơ̆n kâo kiăng anŭn kiăng kơ ih, yŏng, yua dah anŭn, dŭm hơdră anŭn tơlơi pơhiăp ta anai. Jing ñu kiaŏ tui tơlơi pơmĭn kơ ih anŭn, ta pơdŏng hiăp anai anŭn hơget tơlơi tŭ yua kơ ƀing ta brơi kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆ng anai kâo kiăng hmư̆ laih anŭn ta ră ruai brơi kơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta thâo. Snăn tơlơi tŭ yua snei, tơlơi tŭ yua, mơ̆ tơlơi tŭ yua prăk mah ƀu hmâo ôh. Tơlơi tŭ yua kơ yua dah ih pô thâo bruă ih ngă anai. Kơnuk kơna ñu hil kơ ih. Ƀiădah ih ƀuh, lu pô hrơi tơ la Thái, dăp ngư Thái Lan anai, ƀiădah čang brơi pô đấu tranh mơ̆ hmâo ôh. Snăn anai, tơlơi ruh đăm Yuăn pia anŭn, đe dọa anai dih anŭn, ih, jing čang pô ngă anŭn đe dọa. Mơ̆ hmâo quyền lợi mơi. Mơi ngă anai jing čang brơi quyền lợi ƀôn sang, ƀôn sang ta đôč. Laih sĭ tơlơi sĭ pă čang guăn anŭn, tơlơi luč lĕ anŭn, ñu pia anŭn, čang hưn dah, čang brơi djuai ania ta thâo, ñu pia anŭn, Yuăn pia cảnh giác. Arăng. Laih wơ̆t kơ ñu ta jŏm thơr čang brơi anŭn arăng, ñu pia anŭn Yuăn pia để ý ƀiă, ñu nao tơ anai nao dih arăng thâo krăl ñu nhận diện. Để arăng pia anŭn hưn dah kơ anŏ chính quyền địa phương tơma gần nhất. Čang brơi anŭn tlaih ñu. Kơ yua dah anŭn mơi ama ñu ƀuh, kâo laĭ kơ mah mĭt, kâo brơi ama ñu brơi số điện thoại. Tơdah kâo čang tơma đăng đĭ anŭn tơm, đăng đĭ anŭn brơi mơ̆ dân số điện thoại. Hlơi pô ƀuh krăl ñu anŭn brơi gọi điện số điện thoại anŭn kơ mơi ama ñu. Brơi mơi ama ñu sĭ sĭ mơ̆ hợp tác đơi ôh. Snăn tơlơi anai drơi ƀuh anai sa tơlơi hriăm kơ jih jang drơi. Lu laih ană Đêga drơi lĕ hlăm tơlơi mplư, Yuăn pia việc nhẹ lương cao. Drơi anŭn anai hĭn sĭ sĭ anŭn ñu pia vay nóng, lu kơ ƀuh trang hlăm Facebook kơ čang phản ánh. Trang Facebook kơ drơi mơnuih bình thường đôč. Mơnuih dân thường đôč. Ƀiădah đăng anŭn čang vay prăk anai đêm rong năm người có tóc Yuăn pia, không phải là năm người tóc đầu. Có nghĩa là arăng djă pô bloh, tơdah ayŏng adơi ñu čoi tan bloh anŭn. Mơ̆ lĕ, mơnuih ƀing găp kâo tơ čar Mi dih. Anăn ñu, ñu Facebook ñu Thiên Ma. Bơnai ñu anai anŭn jing sĕ sĭ ră mă bruă sĕ sĭ ră pia anŭn Facebook, ñu pia anŭn, tơlơi kơ mthưr, tơlơi vay anai dih mơ̆n anŭn. Tơlơi nong anŭn. Jing ñu mplư tal sa anŭn mơ̆ hĭ lơi 50 triệu. Ƀiădah dai anŭn tal dua tơm ñu sĕ sĭ anŭn ñu brơi vay anŭn brơi mơ̆n anŭn jing nợ truh kơ 2 tỷ. Jing lŏn arăng sĭ lŏn kơnuk kơna ñu pia ngăn cản hĕ arăng thu hĕ mă lŏn. Anai hĭn sĕ sĭ nợ anŭn ñu pia ngập đầu ngập cổ yơh. Chính ih Thiên Ma anai đă dlê anai hĭn, đă dlê anai. Anai mơ̆ bơnai ñu, ñu iâu ba anŭn ƀơi čar tlâo laih anai. Snăn bruă anŭn tơlơi hriăm, Yuăn đó là một bài học. Kơ drơi. Lu tơ̆ng ta ană Đêga drơi anŭn, dăp ngư Tây Nguyên anŭn. Lĕ bŭt hăng Yuăn, Yuăn ngă jing mĕ ngă ama djă ayŏng adơi sĭ anăm nŭt anŭn ñu, ñu pă nao tơ anŭn dan brư̆ brư̆ ñu hruă ta djai yơh. Ƀuh anai hĭn arăng ƀơi Dak Lak anai, ƀơi Gia Lai ta dih anŭn, ur triu, anŭn mthưr kơ tơlơi anai Yuăn plư đa nợ anŭn anai dih. Čŏng čăt ƀuh mơ̆. Tơlơi anŭn drơi rất là nguy hiểm. Yơh laih. Tui tơlơi pơhiăp anŭn lĕ jing kâo tŭ ư 100% yơh. Yua dŭm tơlơi hơdră anŭn lĕ, yua tơbiă mơ̆ng tơlơi soh kơ ƀing ta thâo krăn kơ laih, anŭn kah ta hmâo ƀai tơlơi hrăm. Kiaŏ tui hơdră kâo ƀuh anŭn hrup hăng tơlơi ih ƀuh mơ̆n. Yua tơdah anŭn ta ƀu hmâo tŏ apui ôh, ƀu hmâo ôh kơsăp. Yuan pia lĕ không có lửa làm sao có khói yơh mơ̆. Laih tui anŭn mơ̆n, tơlơi phrâo hiam anai anŭn lĕ mơ̆ng plơi Kueng, xã Ea Bông, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai. Jing tơdah lĕ anŭn ta ƀu hmâo ôh mơnuih ba rơpa ta anŭn. Sĭt nik mơ̆n ta ƀu hmâo hiăp ôh yơh mơ̆. Samơ̆ mơ̆ng anai anŭn lĕ kiaŏ tui ih hmâo mă, laih anŭn tơlơi phrâo hiam, jing ñu ih pơdŏng đĭ, kâo ăt pơdŏng đĭ mơ̆n yua dah anŭn ta pơmĭn laih ta pap kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn djru ană ƀôn sang ta, yua anŭn yơh, tơlơi anŭn. Samơ̆ sa boh tơlơi dơ̆ng kâo kiăng tơña kơ ih dơ̆ng anŭn lĕ, yua sang anŏ ñu ră anai, ñu laĭ kơ kâo lĕ, ñu laĭ anŭn phản động kiếm tiền ñu laĭ. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n kâo kiăng tơña glaĭ kơ ih tơdah anŭn tơlơi pơhiăp anŭn, kâo ƀuh ñu ƀu geh găl ôh ih. Tơdah lĕ anŭn ta djru kơ sang anŏ ñu anai. Biă mă ñu anŭn, ƀing ñu bơni kơ ta. Yua dah anŭn, tơdah ñu rơngiă biă mă anŭn, sĭt nik mơ̆n ñu sĭ hma, sĭ đang, sĭ sang ñu kâo pơmĭn. Samơ̆ ñu ƀu thâo hluh kơ tơlơi anŭn, samơ̆ ñu ƀuh laih adơi ñu ƀiădah amai ñu, tui kâo mơak yua. Samơ̆ ñu laĭ kâo anŭn phản động kiếm tiền. Samơ̆ kiaŏ tui tơlơi pơmĭn ih anŭn, sang anŏ ñu hiăp tui anŭn, hiư̆m pă tơlơi pơmĭn ih? Kơ yua dah ñu ka tơm găn ôh kơ tơlơi ngă YouTube, mơ̆ dah Facebook. Kiếm được bao nhiêu đâu. Không được bao nhiêu. Nhưng cái này Yuan pia anŭn làm ơn mắc oán. Sĭt tơlơi mă, drơi ngă kơ ñu, drơi mthưr kơ ñu čang brơi anŭn arăng thâo krăl, anŏ ñu nao. Lơ arăng bắt cóc tih, arăng tơ nhận dạng, nă. Arăng ƀuh yơh. Yua anŭn ană Jrai ta plih mơnuih anŭn ñu ủng hộ ta mơ̆n. Pơ ñu laĭ anŭn, ñu laĭ anŭn, ñu laĭ anŭn ƀu djơ̆, mơ̆ djơ̆ kâo mơ̆ djơ̆ pia tăng thanh ñu tơlơi ñu laĭ anŭn. Yuan pia là drơi làm ơn mà mắc oán, drơi ngă jăk ƀôdah ñu drơi ngă, jing ngă tơlơi soh. Tơlơi anŭn Mơ̆ng ñu hă, mơ̆ng pô mkăn hă. Tơlơi ngă YouTube hay là tơlơi ngă kơ Facebook anai không kiếm không được bao nhiêu. Yua dah ih ƀuh, Yuan pia anŭn, xứ sở Thái Lan anai, Thái Lan anai, mâo pô mâo ngă ôh tơlơi anai. Kơnơ̆ng ih, kâo, Ama Lư, laih anŭn Sơrnon, laih Y Thanh Y Ban, ƀing anŭn tơmâo anŭn, Y Quynh, mă năm čô čô đôč. Anŭn. Mơi ngă anai mâo mâo lợi kơ mơi, mơi ngă anai kơ lợi kơ ñu đôč. Gih ta lĕ kơ dih samơ̆ anai ih arăng bảo lãnh ih nao ta tơtlâo. Ih iâu ayŏng, ih iâu adơi, ih bảo lãnh adơi ih anŭn. Thoát laih anŭn tơlơi kơnăp ñai anŭn. Tơlơi ngă sat. Ƀiădah anŭn, drơi ngă anŭn drơi pap kơ ñu, drơi ru ñu ƀôn sang drơi. Yơh mơ̆. Ƀôn drơi ru ƀôn sang drơi. Arăng pia anŭn, grăp hrơi, grăp mlan anai, kơnuk kơna tơjuă ngă sat, đăm plư dŏ anai tơlơi dih. Yơh mơ̆. Djơ̆ laih, djơ̆ laih, djơ̆ laih. Yua dah anŭn drơi anai, mâo mâo pô ƀu thâo ta dŏ Thái Lan anai. Ta ngă tơlơi anai, mâo mâo lợi lộc, ñu ngă thơ ngă lăng ƀuh. Không được bao nhiêu Yuan pia. Dŭm tơlơi pơhiăp anŭn lĕ kâo tŭ ư laih anŭn dŭm tơlơi hmâo ră ruai. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng amai adơi, jing ñu hăng tơlơi anŭn ƀiădah anŭn sang anŏ kơ kơpă čang kuan ih. Jing ñu pơgah plơi Kueng anŭn, ƀiădah mơi ăt hơ̆k mơak mơ̆n kơ tơlơi truh kơ ƀing ih yua dah ih dưi bưp glaĭ sang anŏ kơ ƀing ih, ƀiădah anŭn, mơi pơhiăp đĭ, ƀu djơ̆ mơi kiăng hơduah prăk mơ̆ng tơlơi truh kơ ƀing ih ôh. Laih anŭn mơi kŏn ngă rŭng răng sang anŏ kơ ƀing ih lĕ. Hrup anŭn mơ̆n lu mơnuih tơña kơ kâo. Ñu lĕ mơ̆ng pă thông tin kơ ih nao mă, samơ̆ hrup anŭn mơ̆n mông anai, kâo bưp mă bưp ñu laih. Kâo kiăng pơdah brơi kơ phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ taih jĕ wơ̆t hăng dŏ pơčah tač rơngiao, kiăng thâo hluh kơ tơdruă kơ ƀing ta. Phung djuai ania kơ ƀing ta rơngiao, phung djuai ania kơ ƀing ta ƀu hmâo pô lĕ, lĕ dŏ dŏng pơhiăp brơi kơ ƀing ta. Yuan ñu ƀu hmâo pơhiăp brơi kơ ƀing ta ôh. Ñu kơnơ̆ng kiăng pơdjai ta, pơrai kơ tơlơi hơdip kơ ƀing ta mơ̆ng tơlơi rơkŭl rơkăm djơ̆ mơ̆. Tui kơ ih anŭn hmâo ră ruai anŭn lĕ, đơđa sĭ anŭn pơ čar Kur, laih anŭn mă bruă kiaŏ tui sản phẩm. Laih anŭn tơdah lĕ ta mă ƀu đủ tiêu chuẩn ñu anŭn ñu taih čăm ƀing nua ñu. Tui anŭn tơmơ̆n, ih kiăng pơtă hơget tơmơ̆n hă, brơi kơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng thâo hluh biă kơ tơlơi anai, tơdah mơnơ̆ng hơget ăt pơtă brơi kơ ƀing ñu kiăng thâo pơđĭ brơi mơnơ̆ng hơget. Snăn mrô sa kâo čang mtă mtăn drơi anăk Đêga drơi. Tơlơi ñu pia anŭn, hlăm Facebook anai anŭn Messenger, đa mơta Zalo, đa anŭn, ứng dụng anai ứng dụng dih. Rất là ñu pia tinh vi kơnuk kơna, tạo ra ứng dụng nhưng mà anăk mơnuih drơi anŭn ñu lợi dụng ứng dụng. Msĕ si kâo ƀuh brơi mơ̆ng dih, wơ̆t kơ mơnai mơlưm msĕ mơ̆n. Facebook anŭn, Facebook ama Ngem ti čar Canada dih. Nhắn hă tơ kâo anai lĕ anŭn, ñu lĕ anŭn, đại ca, có tiền cho mượn đi. Sáng mai trả. Kâo mĭn ama Ngem dih, kâo lĕ kâo mâo prăk ôh. Anŭn. Cuối cùng ñu gọi kơ mơlư brơi, mơlư brơi 20 triệu, 30 triệu. Cuối cùng xác minh ti anŭn, ñu ngă dŏ sĭ video mơ̆n, hiăp ƀuh mơ̆n rup, ƀiădah hiăp, mâo hiăp mơ̆ ôh. Ñu djai biă ti kơ một vài giây thôi ñu djai. Ñu lừa, rất là tinh vi. Ñu lừa prăk piăng, tui duah ƀuh, ƀiădah ñu lừa ană kơ čô drơi anŭn, đuaĭ anŭn sĭ mơ̆n kăn laih anŭn, mơdah ñu djai anŭn sĭ ngă. Tui si hdruôm hră Aê Diê ñu čih. Yôhan 3:16 ñu laĭ anŭn. Aê Diê khăp Aê Diê mơ̆n, mă kơ tơlơi ta anai, tơl ñu brơi ană ñu kơnơ̆ng sa čô. Snăn pia món quà lớn nhất, món quà anai sa čô tui si ñu čih. Hlăm hdruôm hră kâo ƀuh, 127, êlan 3 hay êlan 4 ñu laĭ anŭn. Ñu laĭ anŭn, msĕ si ñu laĭ anŭn, món quà. Wa kơ ană čô anai yơh. Snăn tơdah drơi anŭn kơ hơdip hŏ, drơi mâo pral, drơi duah prăk. Prăk čem pơk sang drơi. Tơdah drơi mâo prăk laih, tơdah ană ta ruă anŭn, yua ih mâo mă, yua ih mâo kim cương ih sĭ mă, ih čăm drao ană ih. Snăn ană lĕ yôm biă hluh abih bang. Yôm biă món quà vô giá. Anŭn ih phải nhắc nhở ană čô drơi. Đa nao hriăm, đa nao mă bruă Bình Dương, Đồng Nai ta ƀu lĕ ôh. Đa nao mă bruă tui Hà Nội dih. Đa sĭ sĭ ñu čih tơ anai anŭn ñu pia anŭn, Long An dih. Ih ƀuh mơ̆. Snăn Yuan ñu rất là ñu hiăp mta lĕ mih snăk Yuan lĕ ngọt ngào lắm. Cái sự ngọt ngào anŭn ñu pia anŭn sĭ ngă chết con ruồi. Djai ta tăm. Anŭn. Yuan pia anŭn, si Yuan pia anŭn. Tơmơ̆n anŭn, chim krin ñu djai kơ yua kơ mơnơ̆ng ƀơ̆ng. Môi. Kơ mơnuih drơi anŭn djai kơ yua tơlơi blŭ siăk. Ñu blŭ jăk mơai tăm Yuan. Ƀiădah laih laih anŭn sĭ ngă ñu plư drơi, ta ƀu ƀuh ôh, snăn drơi nhắc nhở mơ̆n drơi, đăm nao ôh, ih nao mâo đôi mâo kăp. Mâo xác minh biă, ih nao sĕ si anai công ty găt, tơ mă công ty, công ty anai thăm, anai pia anai thăm dò hlâo, đăm ngă ôh snăn, bloh luč ta. Tơ ta. Mông anai amĭ ama mtô ƀu hmư̆ ôh, truh mông lĕ tơlơi soh laih, tơdŭk tơngan arăng laih anŭn, mông anŭn čŏk ama hia kơ amĭ tơmô lŏ ôh. Tơƀuh snăn. Pơ mơi tơ anai anŭn, mơi anŭn hưn dah, ru ƀôn sang drơi mâo mâo ñu pia miễn phí, mâo mâo tơlơi sa prăk sa kăk ôh. Ñu, mơi ngă anŭn yua dah ih ƀuh mơ̆. Đơ ayŏng adơi drơi anŭn, dah lĕ anŭn mơ̆ng thŭn anŭn 2001 truh kơ 2024, 2023 anŭn kơnơ̆ng mơi đôč, mă, mâo dŏ hlâo dih mâo mâo ôh. Yơh. Ta ngă anai nă arăng đuaĭ răm dơ̆m, arăng đuaĭ răm ta. Đe juă ta Yuan pia mơ̆n. Anai hĭn sĕ si kơnuk kơna cộng sản ñu hrơi pơ Thái Lan anai ñu tơ̆ng tơ̆ mă. Đơ phung ñu pia anŭn chống phá ñu. Mơi mơ̆ chống phá ôh, mơi lĕ những sự thật. Phung sĕ si Ralan Lâm anai, sĕ si anai Y Lương anai chống phá, anai mă bruă kơ arăng jing, mă bruă kơ mơkăn. Anai ôh ao kă grăt arăng kơ, leh tơ̆ juă ƀôn sang drơi jơ̆ mă. Drơi čang kă, drơi kă, čang kă grăt drơi, čang ôh ao drơi, đe drơi. Čang mơ̆ lŏn čar drơi jơ̆ mă. Anŭn drơi čang. Anai ƀôn sang drơi tơmơ̆n anai gih kơ ta lĕ dih eh kâo. Anai truh tal Canada mơ̆ dah rơmi anŭn. Kâo iâu mơ̆ ană kâo, iâu djuai ană kâo. Tơdah kâo ƀu ngă anŭn, kâo mĭn hlơi pô ru djuai ană drơi. Djuai ană drơi dưi mơ̆ live stream dưi mơ̆ đăng trên Facebook. Ih đăng lĕ. Ñu áp dụng luật 331. Ih ƀuh mơ̆. Ih jim tăm yơh. Ñu pia anŭn mơ̆ măk mui ƀiă anŭn sĕ si bà Phương Hằng anai mơdrŏng sah ƀiă. Ñu pia anŭn mơ̆ khu du lịch Đại Nam mơdrŏng sah. Ƀiă dah đăng lên trên Facebook dŏ anai mă krư̆ mơ̆n anai, drơi anai cái gì đâu. Ayŏng anai kĭn mơ̆ dih, dih kĭn mơ̆, sai wă, čăm ƀơ̆ng kĭn đu, kĭn djăp. Mơi kơnơ̆ng tơmơi tơnai đôč, dưi ngă. Ƀing ih mơ̆ dưi ngă ôh. Snăn jih jang brơi jih jang drơi, drơi ru dơ̆ng Đêga drơi. Mơi ngă anai mơi ngă kơ mơi ôh, mơi ngă kơ ƀing ih dih. Ƀôn sang ƀing ih dih, yua dah. Đa Yuan mă lŏn anai, đa Yuan pia anŭn, koh lah hmam tê bơm tay ih anai, đa anai, tuah pơk sang ih anai, đa lum nơ̆ng ta. Mơi tơ anai dưi lên tiếng, ih mơ̆ dưi lên tiếng ôh. Snăn kâo tơm tăm tăn tơm anŭn đôč. Ok, tui anŭn mĕt wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng, ƀiă dah anŭn ih mơ̆ hmư̆ leh ayŏng Ma Sơn ñu hmâo ră ruai leh tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ mơi pơđông hiăp anai, pơđông kiăng ană răm rai kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta ôh. Mơi pơđông anŭn lĕ jing sa tơlơi hiam, brơi kơ tơlơi phrâo hiam, brơi kơ abih bang ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Mơnơ̆ng kơ̆t ƀing ih kiăng ră ruai đĭ, leh ƀing ih lĕ brơi kơ mơi mơi či pơhiăp kiaŏ tui tơlơi hơdră kơ ƀing ih kiăng pơtă brơi kơ ƀôn sang kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n tơdah ƀing ih hmư̆ leh tơlơi pơhiăp kơ kâo wơ̆t hăng pơhiăp ayŏng Ma Sơn, wơ̆t Ma Lư, wơ̆t hăng Y Quynh Ƀuôn Dap, Y Thanh Y Ban, wơ̆t hăng Ksor Non. Tui anŭn mơ̆n ƀiă dah anŭn ih khŏm hluh brơi kơ mơi đa, yua dah anŭn mơi thâo tơlơi huĭ hyưt ƀlŏng pơngăt wơ̆t kơ ƀing ih dŏ pơ čar Việt Nam, wơ̆t kơ mơi dŏ mơ̆ng anai, ƀiă dah anŭn mơi pĭt mlam dŏ rơpơi, pĭt hrơi dŏ ƀuh, dŏ čang rơmang kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta kiăng thâo hluh. Yua kơ tơlơi hơdip kơ ƀing ta mơ̆ng tơlơi thâo hluh, tơlơi khăp, tơlơi pap, leh tơlơi tơpơpŭ, nao rai, anŭn kah bruă kơ ƀing ta ngă kiăng thâo kiăng. Tui anŭn mĕt wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng, ƀiă dah anŭn mơ̆ng mơnit mông kơ mơi hmâo ră ruai brơi kơ sang anŏ ră kơpă čang kuan. Leh anŭn mơi hơ̆k mơak nao truh kơ sang anŏ kơ ñu hmâo bưp ih ayŏng ih. Leh anŭn dơ̆ng mơi ăt čang rơmang kơ abih phung djuai ania ană Đêga kơ ƀing ta dŏ čar Việt Nam, dŏ čar rơngiao, leh pơpă pơpă kiăng thâo răng pô ƀing ta. Tơdah ta mă bruă amăng công ty, ta khŏm thâo krăn công ty mơ̆ng pơpă. Leh anŭn ta khŏm ră ia brơi amĭ ama kơ ƀing ta, wơ̆t hăng kơnung djuai kơ ƀing ta. Yua dah anŭn kiăng kơ ƀing ñu huă sol ngol, kiăng kơ ƀing ñu huă ƀlŏng pơngăt, huă rơngot hning. Yua hrup anŭn tơlơi hơdip kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, hmâo amĭ, hmâo ama, leh hmâo ană, hmâo tơčô jơ̆ mơ̆. Tui anŭn mĕt wa ayŏng amai adơi, mông anai mơi pơjưh tơlơi pơhiăp brơi kơ mơi, leh anŭn mơi hmâo ră ruai brơi, leh bơni lu kơ ƀing ih hmâo krăp hmư̆, leh anŭn hmâo krăp lăng hŏ, leh anŭn sa hrơi tơi ta či ră ruai dơ̆ng, mơnơ̆ng kơ̆t mơi či ră ruai, pơđông brơi tơlơi pơhiăp kơ mơi brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, leh anŭn kiăng hrăm tui, leh bơni lu hŏ.